تقول مثلا نعطي مثال ديال الحيط، جيتي شي واحد يصبغ لك الحيط، ما عرفتش باش تقول له صافي عيجي نقول له راه صبغ لك الحيط صافي كتجوز كتمشي وكتشوف بعينك كتقول له هذيك البلاصه راه مازال ما صبغتيهاش مزيان، وهاد الحيط خصك تعاودو وهادي خصك ديرها لان الدار ديالك مخلص فلوسك وخصك الامور تكون بارفي رايت. سيغ ملي كتجي المدام تقول لك لا لا هادشي اللي خدنا ما عجبتنيش صافي كتعاودها من جديد. دونك هذه هي لا جيستيون دو كاليتي سي تري سامبل. ولكن المشكله ديالنا هو انه ملي كيكون سورتو ان بروجي كومون كيجي عندك كيقول لك صافي راه كملت الطريق، ايوا شكون اللي مشى شاف الخدمه؟ المهم حتى واحد راه ما عنده الوقت وحنا مشغولين دابا حنا الحمد لله غير دينا الخدمه. لا البروجيكت ماناجر خصو يدير لا جيستيون دو كاليتي، كيمشي وكيجيب ان اكسبير اللي كيدير الكاليتي ديال ديك الطريق، واش لا تكنولوجي استعملها هي هذيك، واش لا بيسور ماشي هي هذيك، واش لان ما خصكش هذيك الطريق انت عملتيها ل 10 سنين ومن بعد 6 سنين تبدا تحفر تاع. دونك كومون باش يجير هذيك لا جيستيون دو كاليتي. Donc, il y a le ISO 9000, le ISO 9000, c'est un standard qui est développé et qui donne le minimum de choses qu'on doit accomplir pour faire un travail de qualité et une certification, etc. Il y a une analyse qu'on fait, qu'on appelle Pareto Analysis, c'est l'identification des problèmes qui contribuent à la qualité. Parmi cette étude qui a été faite, il y a ce qu'on appelle la loi 80-20. Ça veut dire 80% des problèmes sont causés par seulement 20% des causes. Il y a 20% des causes qui causent 80% des problèmes. Et ils ont développé ce Pareto diagramme comme un histogramme. Par exemple, si on catégorise le nombre de problèmes qui existent selon des catégories, on fait un histogramme, ça veut dire le nombre de problèmes. Ici un exemple, il y a login problem, il y a system lockup, il y a system too slow, system too hard, reports are inaccurate. فكتجبر 90% ديال ولا هذاك اللوجين بروبليم فيهم تقريبا 90 ديال المشاكل. سيستم لوكاب فيه 50 ديال المشاكل. سيستم تو سلو فيه 20 ديال المشاكل اتسيتيرا. ودابا باش نحسن هذا السيستم هذا هو ما عرفتش انا السيستم تو سلو نحسنه هو الاول لان عند فيه غير 20 ديال المشاكل. خصني في الاول نمشي نحسن هذاك الاول والثاني. الا شتي هذاك الاول والثاني they contribute 80% des problèmes. À droite, on a ce qu'on appelle le cumulatif pourcentage. Et le premier point qui est 40%, si on ajoute le deuxième fois, ça fait presque 60% ou la 70%. Donc ça, c'est un travail qu'on fait quand on développe un projet. Quels sont les problèmes qui contribuent à la qualité du projet et si je résous ces problèmes, je vais résoudre 80% des problèmes, même s'ils sont only deux problèmes. Donc, il y a le closure. Donc, on a parlé de l'initiation, on a parlé du planning. L'exécution, c'est on prend le plan qu'on a développé, on l'exécute. Ça, c'est les experts qui vont le faire. Et puis le contrôle. Maintenant, c'est la closure du projet. Donc, on doit faire ce qu'on appelle la fermeture administrative. On doit développer un archive du projet, une acceptance formelle, ça veut dire il y a quelqu'un qui va aller formellement pour signer tous les délivrables, vérifier la qualité, c'est quoi les leçons, c'est quoi la documentation, etc. Méthodologie de termination, c'est que on doit faire une évaluation indépendante du projet, évaluation économique, évaluation du coût, évaluation de l'efficacité de gestion, la relation avec les clients, etc. Ça, c'est des questions qu'on peut faire, c'est des questions en anglais.
pas les lire, mais ce que je veux dire, c'est que حنا دائما نديفلوبي واحد التساؤلات اللي كتحوم حول هذا المشروع، وشنو هي الامور اللي مشات مزيانه، شنو الامور اللي مشات مزيانه، شنو واش لو كان هو هذاك، واش الماناجمنت سيتي افيكاس، شنو نقدروا نعملوا باش اميليوريو هذاك الماناجمنت. وهذا سي تري سي ان تاسك كي تري تري امبورطون. بارفوا كنكملوا البروجي كنحطوه كنمشيو بحالنا ما كنتلاقاوش ونناقشوا هذاك البروجي، شنو الامور اللي مشات مزيانه اللي استفدنا منها وخصنا الناس الاخرين يعرفوها باش يستافدوا منها، شنو الامور الاخطاء اللي عملنا باش واحد اخرين ما يعملوهاش باش ما يعملوهاش مره اخرى. هذه سي تري امبورطون. دونك جو فيني سي. انا كان ودي باش نعمل ان اكزومبل، ولكن خصو يكون الجمع الوقت ويكون